Sapuniki dados kawéntenané sami mangkin. I cening ten seger-seger, Paman. Kénkén gelah mangkadi? Sapunapi anggé tiang, Madé? Sampun pelas mugi bakti tur maning ayah. Mangda sida Anak Agung. Yén monto suba gelah, serahaning ngersik kaki ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, nyangkupang lima ring ibu. Tumuda dadi sekatu bengkung widiné markapé gelah. Sampun ngebos kénten. Nyén buin sedeng antos. Yén monto rasa pelah tunas ican. Rasa-rasa sing ada buin lengkara anu sangat. Atur gelah ring Ida Sang Hyang. Sing masih kesuwen. Yén lantas anggon gelah suéca tekén i cening. Yén lantas anggon gelah ngamatiang anu madan darman. Pinaka tedung. Sing ana pongos gelah. Yén gumanti dados tunas iki, lawa-lawa nunggu itu yan ayu, indriang kepada umum ayu satu becik. Napi mawinan kadi sapuniki? Yén pragat Ida Yanak anggén Cokor Déwa Pikayun, masalah keluarga sané punika depankan sapunika. Darma negara nénten margi bangun. Ida Yang punika sayu. Aduh, pisan kami atur ipun kuling titiang. Cokor Déwa madeg nata kadi mangkin, boya Ida Yanak kémawon sané maan Cokor Déwa. Panjak-panjak duéné, wadua duéné sami, naler nyungkemin angan Cokor Déwa. Punapi antuk mangkin kadi atur kuling titiang. Mangda ngimbang puniki ring sayang ring Ida Yanak, sayang ring panjak-panjak dué. Punika gumanti pamuputang ring sajeroning pikayun. Mangda majanten panjak ngaturang bakti. Yén kayun-kayunan diatur pangapit pamapel sing ada. Saja Doi Déwa. Yo kadén beli tunas sayang tekén iki. Sang Madeg Agung. Senistana sida ngamargiang ané madan panci sedikit apa. Abesik apa bisa dadi contoh. Kaping rua pun nyidang ngayom panjaké makenyem. Ané cén madan diukur. Sakti tanpa aji, maju tanpa bala. Itu saudara. Yén asapunika derungkah paocanan beli ring sikian titiang pamanah. Oh, beli ten sayang ring putran beli ring pianak titiang. Beli jumbuh kapining panjak. Wih, inarang kayun-kayun ragan dini. Aku udah beli madué putra, kadén sinubil, cuma cening angin mata. Né mangkin asapuniki, beli madué kayun. Nggih. Yén beli jumbuh ring ipun panjak, durusang. Bang Hyang Titiang. Napi malih? Muga madasar titiang. Beli sing kuno sayang tekén jenengan. Yén yukti beli sayang, né mangkin yukti sayang dening putran beli ngiring pianak titiang. Beli kabanda dening swadarma. Pangmecihna masih sayang beli tekén pianak. Ingetang, beli sing bani lempas tekén nyalang ring darma. Kuala sayang beli tekén jeneng, ingetang. Agung Jenggala kula ngruntuhang wacana, ingetang. Durusang, nggih. Yén ja kapasida nyidang namanin jeneng ayu. Nyén ja. Yén ia muani ka pajatu karman tekén jeneng ayu. Kecina sayang, yén lep ka pasemetonan. Wong tuan. Mémé, Mé. Mimi gitu tuh. Inggih, titiang mémén aku. Dia nyai mémén nyaluk-nyaluk. Eh, rusak-rusak. Lalu lingsir gitu, nah mémé ngeraos, matur. Ini panjang belang. Teko mémé tangkil mai ke puri. Di sedang ada peperuman agung, nah kemudian mémé mai tapan-tapan. Né no kabar lo. Tingis baju lu mangecap kayak nyak. Yén kéné kalau sebagai teka tangkil mai diajak Ida Dwagung. Icip, Cina ini beli désa di, beli désa, beli désa kan ini. Nah, harus dong semua ada dari dini. Lah jadi bener matur. Kemudian kéngkén ketujuh nih. Ada né ke Tunas, ada né ke Ratu, né ke Puri. Ampura-pura geraha titiang tangkil tepengan pangucapan déwa wénten apa baosan ring kasobanan. Duaning titiang pinaka panjak ingkang bakti ring Ida pangucapan déwa. Piragi titiang Ida anak kali putra duaning Waduh, kita pisirin. Inggih, rauh punika pisirin. Maka ketujuan tangkil. Sané mangkin, duaning titiang pinaka panjak dué. Tumaki patut titiang aturang pangabakti ring Ida. Ampura yang ulun, prasangga titiang aturang tamu. Mémé dadi balian. Saréné demen nog-nog. Balian suba sidi, kudiang balian suba naman Ida Anak Agung, sing pandai madan kénak. Berarti kan sing segar pada tuh. Konden. Ini kan konden karuan. Nah, karuan. Dia mau bikin beli kan jelas. Dia jak saja cuma berarti gitu. Nyampah-nyampah. Ini bawa kita doa tuh. Ngenja. Jani juga iya jani. Ngenja. Udah iya aturan bakti. Sida kénak aja bagus. Dan wau. Nah, iya. Ikan iya baru sida. Ledangan. Pade nyemeja ada sana di bawah. Kalau ledang ayun tokor dewa. Apa nih katunas? Nah, di jantan tunas tapi. Masih ada katunas apa nih? Iya, ini mau benyang, kan, kan. Ya, banyak, banyak. Salah. Jangan pakai bebek, ini mau kuning, nyepele, kita ya, anak, gunung kayunya, mau jadi gelis, gitu. Nasi nonton. Gumanti patut pisan. Yén kéné ulangé asiki bakti, ya benar. Kéné sareng-sareng. Ada ya cara aturné, ada ya wejangan wiji, kita pun ya aeng, masih sing enak. Nggih, patut pisan. Malarapan ini tetep tangkil nggih, sida enak. Aman. Nggih, sampun itu. Kalau diolah ke mekelo-mekelo nah namanya nah. Inggih, inggih. Ya, mekelo coba nah, selahan. Ah, niki disampaikan niku, niki. Kencang itu ini mekena. Aman, aman, ini aman. Nggih, sampun itu titiang menak Ida Hyang. Manggaran tetekan, yén kéné semeng kuping gelah, sing ngajeng-ngajeng. Nah, nah. Harus ngajeng-ngajeng. Nah. Salah. Mana nih, Mino Becky, nah ini. Makin sira jadi nibahan puniki kita. Lihat, lihat, tambah dulu. Mémé, nah, mémé, ini. Nah, ini ngabut tambah main ini ngubah ini benar. Nah, untung bener bakti. Nah, nah. Sangkaning mapitin Cokor Déwa, kerti hiasan Cokor Déwa, mawinan sida ipun mémé dukuh, matur utama sida kénak, sida kénak. Malarapan mémé, bener-bener kénak. Liang mana? Nenek. Ya. Obat jak apa nih? Ini budaya nih, Berdosa. Hah? Mesti kata berdosa. Bangga, ya. Berdosa banyak kuat, Mas, kuat. Sangkaning mémé, mawinan gelah prasida kénak. Apa menorang gelah déwék? Walau kéné, sekondén mén dukuh pisan. Gelah. Nyén ja sida namaning ikening kanti kénak. Yén anak wani kal jatuh karman. Tur mani gentos linggih lah. Yén anak luh kal. Ini semeton aja mungkin lah. Kakak beradik. Mama ngeraka rai gitu, Bibi. Aduh, untung. Ini, tapi mati jagoné. Tadi gitu. Aduh, Bapak Lingsir. Nenten titiang sambil ngelak kamu. Ih, jangan, Nyen. Oke, kéné mabadin glory dari Méduku. Sekarang saya ngaku. Saya ngaku dan kéné. Mangga nenten titiang undang wong kain tepung. Ya, ini ini ulian petitet nih. Nah, ini pianak yang niki ngelah. Oh, pianak. Pianak wani apa, Bro? Iya, wani itu, wani. Wani. Yang itu sedang lunga saja, dia kenapa? Merabi aja aku keren gelah. Merabi, kenapa? Ini melarang aja gelah. Ini, aduh. Kan luar tuh, Mé. Ya, ini tuh sabar. Kan kurang tuh, biar nanti jangan. Nang opo? Opo? Opo, opo, kenapa? Ada. Oke. Ini bener potong. Ya, ini potongannya. Sekan, sekan wani pianak méméné, wani, wani biasa punika kan sedang kecewa bisa. Yén iya suba seger, rahayu, waras, kok pindah. Mokoh kelawan berang. Kadung bocokan gede sing kéngkén. Aku ketemu ngoyong, kejar-kejar. Kayaknya manus. Sing bek bunga aja banget maling gue. Jangan manus sama bolo, manus sama tiang. Kalau pedas sama tiang. Yang sih, gelas tujuh saja. Yo, Bang, ibu, cakap kena ke jani. Ini makan. Pas lumayan abang ini. Kalau udah, kalau cakap udah, udah. Jani bener ini foto. Dia pernah melakukan apa ini kita, Be? Ini dia kenapa malah dia dapat seorang raja? Nah, kok. Ada orang yang nanti ini kayak puri, mungkin ada lah yang nyantos, ada lah pikir kena. Dia bidan yang mulai dalam yang mau kamu. Sekali ini mesti. Kamu mau dapat. Raja sing ada sengsaya, Nyai. Dengan dia udah lagi. Bahkan kalau ini PHK apa namanya? PHK apa? Ya. Sekarang mapan kena bapak-bapak, yang sini menunjukkan. Yén kanti ke sang naturan, ketung jagat, ngeter pawecana, tabunan sisi. Yén sing kelah sang naturan, kayu gelah déwék. Itu penas kayu gelah kebilang kanti gedé, langsung pekayun. Sing saja masuk iki, gitu kan. Nggih, yén begitu. Saja berarti enak jadi kayu. Punika sangkaning kepiasan Cokor Déwa. Tunas Ida ring Raja Dwato. Jantos, jantos calon mantu ini. Titiang banget ngaturang suksma naler nyaman aji kalih ibu. Puniki sangkaning agung pangrastiti aji kalih ibu. Mawastu naler titiang sida kadi. Banyak kejam. Ngrastiti yang ini. Ini Déwa Sungkan aji sing nyalana. Kodama aji dadi pangantuan. Ya, titiang malih ya mangkin Gusti. Pun abian-bian panak tiang. Bikin pianaké. Kantun teka ring jaba, itu dari, kan biasa karena harus cuci tangan. Protokol kesehatan tetap harus mandi. Nah, nah. Aduh, aduh, aduh. Ya, ya, ya. Ini mémé cakep. Kok tidurnya mémé malu, nah? Apa lah, mangkal? Andong, andong, ya, benar, aku mikir. Segar. Segar. Ini sebelah. Itu, itu. Ini. Hitung méméné, panak ajak ke puri. Mapan bener dadi panak. Pang kadung bisa nanti ke puri, ke griya. Padahal busana, busana ada. Hah? Sing dadi gitu. Oh, banyak. Busana ada. Payas malu ya. Oh, ada, ada. Oh. Ada, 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 ada. Mungkin malu. Jawab payu angin, si jawab wong kan resiko. Si jawab wong, pengen. Nah, payas, payas, payas. Apa? Dan méméné kan, kan ya. Bukané nganten kita nyerapané. Tuh, ke bangun nah. Oh, nah, nah, bangun, bangun. Bangun, lah, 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 nah. Nah, nah, periksa malu, periksa. Ani cek tadi di sini. Oh, gitu. Awan Pak Welen tuh, bani. Ani di tempat apa, di mana, harus. Ada yang di peseng bengis. Wah, sing sini. Bani. Ni, no. Pada pes bolong, mati. Oh, ni, Pak, yo. Oh, nah, nah, coba, coba, coba. Ini apa ada ini? Yo, anu, anu. Ini umpal, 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 nah. Sabuk, sabuk. Oh, liu sabuk. Hijau pasang kita kayaknya potong ini. Ah, ini malah udang, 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 udang. Ini nak udang yang sini. Pasang malu. Sudah bisa. Siang. Udang sabuk apa dia? Ini pasang ini sih cara kodong ngebrado ya kok. Itu, ini apa yang ada kita angon? Dengan apa yang ada? Udang kan, Mek. Pas lebihan itu, lebihan apa? Bobo sing ngijin kan ajak aku nganggo. Apa nama? Bagus, bagus. Bagus. Oh, ini, ini, aman, aman, aman. Bengkel aman kan mesti bangkiang, bodoh. Ulah, ulah itu. Oh, dapat, dapat. Jadi, kalau ada bertiga. Jadi, jadi. Tetap lagi bertiga. Apa yang muncul ni, bangkiang, kan, jam sini. Oh. Dia umpalan nih, umpalan nih. Dia bang, dapat ini, ini, bang. Ini, ini, ini. Nah. Oh, oh, begini apa? Ini apa? Biar nggak benar tuh. Ada saput, udah. Nggak benar tuh. Oh. Oh. Ya, banyak cara aja muda, kan. Oh, banyak muda aja, ya. Aja muda, kan, betul, nih. Kan memang apa nih, malu? Yang malu. Jadi, ini kembali kalau mau, ini kamu ambil walu, kan, nih. Oke. Kalau kan apa raja mulai-mulai. Oh, benar. Ada yang orang apa? Pakai tadi. Ada yang kamu orang apa, benar. Pakai tadi, angker ke bawah. Angker. Nah, ini aku nanya ya, baca itu, bedogol itu dia. Iya, bedogol. Ada udah pakai jam bedogol. Kan nggak semua, banyak tadi gitu, tak tahu. Kan berkembang. Oh, jalan, jalan. Kalau gitu banyak florin ini, ngoyong. Nah, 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 ya. Kalau waktunya ada juga pecah. Ya, ya. Ini mau barang saja, mau model-model. Juari ke mulu? Hah? Juari ke puri? Ini ya puri ya, Pinawa, gitu. Ini, ini sekarang. Oh, oke. Jualnya, oh, belum. Oh, gitu, nah, nah. Duri, duri lah tuh, duri. Oh, enaknya nggak itu, nah? Ratu, Agung Lingsir, Palungguh Cokor Déwa, kami cang nugroho titiang luhur, Ratu. Nih, nih, gundul nih. Pianak titiang wantah Wayan bodoh, Pak. Niki maka sujatine pianak titiang. Anten, anten, ya, ya, anten. Hei. Anten, anten. Iki sing orang nganten, malu di puri, di puri. Nangkil, bener nangkil. Ya. Dong wanen saja, mémé mai tangkil ka puri. Dong wanen nguluk-nguluk, sang naga ratu luwih ini. Oh, wanen dot saja, mémé dadi warang nak agung. Dong mawanan jani juari, mémé ngajak pianak mémé berbodohan. Kijap-kijap makan méméné. Yén kéné palaksanaan méméné, sampaka nyekcek pariwara kadinto. Dong ring pidan kena ngaku pianak méméné godongan, sing-sing kena ngajak ka puri. Gua sering kan nunjuk, dia nongkrong, nunjuk apa? Kisah, kisah. Yén asapuniki kawéntenan, majanten sida jagat puri. Setios ring sida dados kekedekan panjak. Agung Jenggala madrebé mantu godongan. Cih, pengkerining kekedekan ratu. Jengah kelapaman, jengah kelapaman. Sampun berarti dumun. Asapuniki mangkin sida jagat duéné. Mawastu wénten wicara kadi mangkin, kéwanten titiang ngajerih. Duaning Ratu sampun ngruntuhang wacana, kadi baos wau, tan dados Ratu nitya wacana ring kawéntenané. Né sampun ngruntuh sampun. Pastika mangkin éling-éling ring pikayun, pastika mangkin sing jero ring pikayun, punapi antuk nglepasin ring kawéntenané. Makan ben udang songké. Bos sampun songké. Apa naké ya kono payah tidak bodohan. Apa ampura? Manyene apa? Padahal bodohan aja aku ke puri. Jadi tiang dalam matur, dalam matur. Buin baktin titiang sareng pianak titiang. Aturang bakti ring Cokor Déwa, ngaturang tama. Nénten pisan, nénten manah titiang Pak Pendéta. Wénten wicara makadi mangkin. Boya sangkaning untung ucapan Palungguh Cokor Déwa. Titiang nénten pacang makta. Pacang nunas. Né mangkin kayun-kayunin ragan Beliné. Tedung jagat nang aku. Sakit manah titiang, sakit manah titiang. Né dina ngemikang kén alingsir cara taluh apik paku. Mai lakon beli makipakan pelih yén sing tampi nitya wacana. Yén tampi, ada ya lantas ngentos linggih. Ratun jagat jeng aloné katah. Boleh bodoh aja katah. Lemah kan bodoh itu. Né anggon gelah kayun. Yén sing teh ulian tau ngentos linggih lah. Bantes ngarupa mantu kapining bangsa penting gelah. Ampura Gusti Patih, usul sithik dongé. Ampura usul. Kan dados titiang ngentos. Aduh, mungkin cai. Walau ini, di suban kayun-kayunin gelah. Saja mén gondongan muluk-muluk. Nah. Yén uling malu, dugas gelah matakon, apa napa anak? Ada unduk panak jelema bodoh. Dija yang sastra bukan. Sastra cén ngadani kita. Sing muluk-muluk adani. Sang Nata Ratu ya wani muluk-muluk. Sang Nata Ratu makan jagung. Mau anak cicing muluk-muluk kayak gitu. Pada mungkin itu. Benar. Benar. Ada yang belajar mengerti. Dong tongah wari, dot nyai mawarang kabeh agung yang ngalor, cengkeh, cengkeh. Yén awak méméng bodokan, kula warga bodokan, kangguang di telaga dia ngoyong, di peteng tunjung dia ngoyong, dia mabat-mabat, tagih tadi. Udah aman ini, udah aman. Ya, kemudian ini mémé mati. Bisa lihat mémé. Mati dong, Mama. Udah mati gedé kan lo. Kena bapa dini, apa anak mati sing dadi penggelingan. Kena ngelajak mulih malunan. Atau tanah maba kesema tu ya. Masih dini, di jalane, malu ya tadi pakai cicing, ini lengkap. Ajak bapa mulih malunan. Ngoyong malu, Pa. Yén kéné asaning bidang. Kéné carané ya. Aduh. Misi maketos gitu ya. Aduh, hidup, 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 hidup. Hidup. Ya, bangun. Jangan terusnya, jangan terusnya kedua pengistri. Ya Allah, ya Allah, mémé kejejoh. Itu masih bapa kejejoh. Tangkil jumunin, tangkil jumunin, cang jumunin. Bén kedaging orang mémé mati ke puri. Cang, sing idang, sing idang, cang, nang terusnya mémé, mé tangkil mémé, cang di duri. Cang di duri. Bani nangkil ya begini undangnya. Ya mula, ya mula mémé sayang ajak cang, tangkil mémé, tangkil mé. Nih, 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 nih. Yén kéto ya punika, munyin wayah iki. Rasa sing sida mémé lakar megat tresnan wayah iki Ida Bagus Istri. Nah, ya biasa ke mémé ping telu, ping papat. Mémé misadia lakar ketemu jeneng. Tangkil mé, tangkil mé, tangkil mé. Iya. Yén indik punika sampun cokor kantos sangsaya ring pamarganipun ring titiang. Niki sampun. Tapi malih jalan jatma luh. Jangan ngomong banyak. Ya belet. Sampun padang loh. Ya depok. Ngakak kedék, ngakak kedék, sampun mati, sampun mati, né makepes nyén né. Hah? Dia ngucap apa dia nih? Adi tumbén beli kéné, adi berjalan, adi. Jelema luh paraga ngalang. Biasané yuda panjaké ngarepin beli, musuh ngarepin beli, sing taén beli kal makiré ka tampak. Aku wis nyempang. Ratu Jago Penting, kami ampura, katangkil titiang mangkin mawali titiang pacang ngenasang Riantukan ten prasida titiang ngantos katresnan pianak titiang. Iring putra duéné. Ledang Ratu. Wijayang pianak titiang. Paman, siap. Jak ngancam-ngancam sosok pekaji. Lah, keras sebelah ngelah. Buka balik, buka jelek, macam iki. Cepok, Paman, tidak macam, macam, yuk, ngajak wayang, yuk. Kemudian tadi jadi mau belok. mangkin ipun katuran yukti kebal ipun Agung, sampun ngatur désa. Nyatur désa, nyatur désa, nyatur désa, kéto. Bin, ya bodoh pesu dah. Jadi, kalau wong jani makayun. I Agung sing taén dan bani bobok tekén kudan. Yén mula matianga, matianga. Kuala di benengan jani, yén sing sangkaning manusa utama. Nanging inget ané suba-suba. 5 yuta musuh I Agung dadi pangoreh kuda, adén. Apa buin bates lemah? Yén sing mula kaliwat utama, gelah takon kami. Mén Dukuh ané sakti suba mati bin nyidang idup, apa kéngkén mati sakti. Ratu Bagong Wisnu, pundut sungsung titiang baos Palungguh Cokor I Déwa. Wénten titiang maurip makadi mangkin. Boya sangkaning déwék titiang sané sakti, ya. Man? Puniki wantah sangkaning kawisésanipun pianak. I Godogan? Ipun sané mautama. I Wayan Godogan? Ipun sané ngurip di sikian titiang. Yadiastun sampun ngrecah nyatur désa bangkén titiang. Ipun pianak titiang sané nyikian. Utama saja I Godog, Ratu Déwagung. Yén itu tadi, janten sampun kadi baos Cokor Déwa. Yén ten ipun I Godogan sakti ipun, maidep ipun kadi mangkin, nikapan ipun turun, ojog-ojog mriki ka puri, ngasang Ida Anaké Alit. Titiang pinaka saksi, ritatkalaning Ida Déwa Agung Istri Guru Sekar, kasegut antuk Ida Lipi, ipun I Godogan sampun I Godogan masih nyegerang. Dadiné I Godogan kawan pianaka suba maketemu nih. Kemudian mara nyungkak mulut. Yén bidang cakep, adi bungut kéngkén nih. Wakil apa nih, nyalangi kita ada nak jago, dong lo ngincer nih, ngebang winaya. Ampura Gusti. Manut sakadi piorah pianak titiang. Sadurung titiang tangkil mriki ka puri, ketut kapitresnanipun. Ipun gumanti sampun ngwéntenang sumaya. Sampun kalulutan sih ring Ida Anaké Alit. Kami. Matur Déwa saja. Kemudian Déwa sing matur. Inggih Ratu Ibu Agung. Banget titiang nglungsur pangampura ring anggan Ibu kalih aji. Sayuwakti sakadi atur panyeroan titiang. Titiang yuktine sampun naenin kacunduk sareng I Wayan Godogan. Irika ring ngudiang, duk titiang keni bencana. Titiang kacunduk antuk sangkanipun I Wayan Godogan. Wayan, kemudian kami malu, Wayan. Apa ya alih kamu? Barang lah, besanan kita, besanan. Gusti, kita bakal nyerap. Menawi sampai ke sampun mulyane. Asapunika masih tresnane. Nih, bagus bodoh. Jelek saja nah, sama yang orang bagus nah bodoh. Dan saya mesti bagus jelek rasanya. Engken nih. Ya, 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 ya. Ajan kemukam. Pasuécan Ida Sang Hyang Pramukawis sing tambah. Kéné ya picana jatu karmané cening. Ajan bodoh kan ipun nih. Ayo, mantan, mantan. Ibu. Nah, ibu apa, Jo? Ibu apa? Dewa Agung Istri. Dewa Agung Istri. Wéh, ini. Kemudian ini dirirun nanti dia merodok saja. Geting basangé no. Apa geting? Mau peleh-peleh dapat dua apa? Yén ngelah dua pegaé. Sing tawang waké. Tolong turun dari rumah, Cek. Tolong, Pak, bantu. Wéh. Enggak, ini ya sutradara jani. Puji kayun sareng titiang. Ih, sing nyanan Wayan Sulanang sayang. Né mirib suba pituduh Ida Sang Hyang Parama Kawi. Gelah mula tresna kapining Wayan. Gelah mula mautang urip kapining Wayan. Sanangnya pagon gelah. Tresna Ida Hyang. Eris angrengaken tanah saturan. Sapasira puniki rauh? Eh, ngawang, ngawang. Oh, sira ngrasa yén déwék bagus. Prajani ngaku maibu, ngaku maadi. Eh, né kadén nunggap ping kebagusan. Hah? Yadiastun manten waké mrupa buron. Kéwala parilaksana né mautama. Done gadang waké, dong tekané kena jadi marupa bagus. Ada waké udah, sing, sing. Eh, ketika ujung-ujung maibu agung. Ada bagus muné. Ini mau ini. Ada bagus muné. Ada waké sing dah. Eh. Kamu di kamar tadi. Yang pianak mémé ini bodoh. Guys. Eh. Ayo, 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 sing, ayo. Hei. Nang Pati Boyo. Yén alih di gobo, yén alih di ulas. Ngopo kéto, Lih? Kéwala ci sing nawang pangunda dika, sing nawang pangrasa, sing ngelah keneh cai. Nak ujan mati dadi dini. Ni ada wicara rahat. Kal sida tepasé kén Gusti Déwata Agung jani. Teka ci élah-élah, ai, ngaku i kodogan. Lan tepung pati, yén kanti ci papakan basa, sing sida pragat mesti nutur déwék. Tan paruwané, kunci begetek dini aja gitu. Ayo! Itu kan kéné kal ada kesempatan dalam kesempitan. Pun merasa kan bobo bagus, ténéh-ténéh langsung naik. Dingeh si otoné, ada nama kalau kan di puri ulian gelah mantu bodoh kan, teka si bagus naik. Gusti Patih, sampun nak takut bersaing, siapé ora jelek. Paman, Paman Agung, kita masuk, Paman. Siptan guminé onyang, ya. Inget, sing gén busan. Ilang ya I Wayan Godogan, rem-rem rasa bumi. Ijo lakon I Godogan. Paman ada nih, ya. Ini, ini. Yang boleh. Yang boleh. Ipun ilang. Api. Ilang, ya. Ilang ipun I Godogan, kan kena bagus. Ayo, sebut. Dasar antuk ciri-ciri kadi sapunika, titiang sangsaya ring manah, tiang sampun janten puniki ipun. Mapan ring Cokor Déwa matur indik kawéntenan déwékipun, titiang setrema Déwa. Eh, Jero. Matur, matur, Jero. Nang rombongan. Yén saking mula sija saja bisa nutur ngané madan saja. Laksana ngaturaken. Bisa nyidra nganut pangunatika, manut pangunatika. Kena ban gelah bakat. Lataran kebetulan. Jadi, larapan déwa manut tegarak. Satuan nyén déwa. Udah. Hah? masih mémé. Tiang sing mabisalah kapin mémé, itu masih paman. Paman Agung. Kalau raja, Ibu Agung. Indik kawit napi sané mamawinan titiang nyupi sakadi punika. Uningayang titiang sané mangkin. Mawiwit saking pamuus Ida Sang Hyang Parama Kawi kekawis. Kancit pamuus Ida, cening, cening putra Koripan Ida. Ané jani bapa lakar ngemang pajalan. Uling pajalané cening lakar ketemu jatuh karmané déwa sing ada lén mula kuah kurana. Ané jani cening lakar apa adané marupa buburon putra gaé. Jasta semah. Yén suba cening lakar matemu kalawan Adéné Déwa Prana. Tur Adéné Déwa lakar tresna sih luwes kalawan I Déwa. Yadiastun I Déwa marupa buburon putra gaé. Kancit uling sekata Déwa lakar mutu rupa dadi manusa. Kantos sakayang-kayang. Asapunika sayuwakti pamuus Ida Betara Wisnu. Gatrané ané suba liwat sing pelit. Semeton gelah Ratuning Koripan lunga maboro. Kala ditu ada jelema bukan, ditu Ida mawali. Tur maning ngamedaleng di tamu. Nyén ja liwat dini anak luh, yén ni tunas sangkaning ia bedak, mawastu ia beling nglekadang. Panak, apa ja tepuk si malu tekén anak luh. Ané beling to, panakné kal ngrupa kéto. Mendukuh. Bener, bener. Taén dong manaan, taén manaan. Yang asam banget, Gusti. Kan tahu lu tiang api. Ada Gusti, boleh nempel mereka. Kadi rasa sing ada tongos gelah lakar ngejang ngomong. Satian mémé kadi rasa uling alit. Malah titiang jauh-jauh nganggén Cokor Déwa pianak. Nak tuah-tuah nawang, titiang tuah sing mau bisa. Pinaka cihna bukti titiang wantah putraning Koripan. Puniki wénten ali-ali. Sekarang Suryani. Ngabajikan pangeling ring semeton. Waduh. Dong boy. Pedaskan kedua. Tiangnya bakat anu. Titiang matur malih tetidik ring Cokor Déwa. Duaning sampun janten kadi mangkin titiang néwék dalang sampun manah. Kawéntenan Ida Anak kadi mangkin, ila kita bukti saksi sampun sida mangkin iriki ring ajeng sandang kayunin Cokor Déwa mangkin. Saja, Paman. Yén kayun-kayun ngelah, apa pajalan uling cening sungkan, waluya cara iraga nanusin, kéngkén luaban tanus, apa bakat lugis. Nggih, nggih. Itu rasanya. Nah, nih. Sing liu aja ngraos. Acepen aji tunggil. I Déwa kaserahin aji ngentos. Linggih aji. Apa buin I Déwa jani suka makanten? Putraning Agung Utama Kauripan. Kadi rasa nu I Déwa marupa bodo, marupa banyak. Aji suba nyukrah. Pang sing aji kabaos niki wacana. Sampun aja titiang dadi. Malinggih ring singasana. Kadi rasa jiwa pramanan titiang yén sampun sangkaning pitu hati jani aturan. Rasa bahagia pisan manah titiang. Duaning sané marupa bodogan. Yukti dewa wantah sang kasinah saking jagat Kauripan. Beli wantah jatuh karman sebagai pisan. Puniki minab sampun mulang sangkan paswécan Ida Sang Hyang Parama. Patut pisan. Karena sampun api kayun para. Apa ané runtuhang gelah wejangané. Sing ada makutang. Nang laman petung mampeh. Bukan ané jani dok ijo buin. Lan ini bareng ini buin. Buin jani, lan dawak paman. Buin lah paman. Iring gedé nang kagak wanca duéné. Nunas padéwasan. Duaning sampun jangkep ida nak kados mangko. Iring pada lagi. Baik, kepada para seniman untuk bisa mempercepat foto bersama dengan undangan dan teman-teman. Para seniman silakan duduk. Dan kepada yang